Selamat malam, selamat datang dalam Racing Turnamen. Pada pertandingan terakhir malam hari ini akan berhadapan Jaguar 64 versus Ambon Naga. Jaguar 64 yang berkostum warna hijau biru menggunakan pemain sebagai berikut. Monjo nomor punggung 64 bertindak sebagai kapten tim, Yuri nomor punggung 29, Gusto nomor punggung 12, Almendo nomor punggung 10, Yandri nomor punggung 27, pemain cadangan, Gemeron nomor punggung 25, Pedok nomor punggung 7, manajer Jaguar Man. Ambon Naga dengan kostum berwarna hitam menurunkan pemain sebagai berikut. Fernando nomor punggung 14 bertindak sebagai kapten tim, Anca nomor punggung 27, Kevin nomor punggung 9, Abi nomor punggung 11, Jordan nomor punggung 10, dengan pemain cadangan, Sigo nomor punggung 7, Xiao nomor punggung 2. Manajer Batu Sae. Wasit dalam pertandingan pada saat ini, Bung Astan dibantu asisten wasit satu, Bung Patrick, asisten wasit dua, Bung Michael, asisten wasit tiga, Bung Valdo. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas. Salam olahraga. Kamu nanya. Bang. Ih, bola. Sport tenis. Yang TV. Ada. Hampir sadiki, sadiki, sadiki lai. Mereka masih nonton apa lah? Ada satu tuh sana tuh yang Padang Pasar hitam-hitam nih. Dia biasa panggil dia siapa? Yang hitam basar itu. Ini, yang biasa panggil dia. Ini, apa tadi? Tim sepak sih. Seng ada pemain cadangan, cok. Seng ada. Ancel ini cadangan. Pas-pas tuh. Bisa mati. Kalo su bagitu tuh paling saki. Masih saki tuh. Saki. Saki tuh, saki. Meluncur-keluncur, kami panggil-panggil Andus. Dia masih main kaki. Biasa, su biasa. Yang pasal ini fisik tuh jadi gitu. Lia dari dia main sa, main sa. Dong, ini ada orang. Ayam di malam ini. Sama-sama tabalik. Jalan apa, Cok? Kaluar. Kadang-kadang lagi dia gantung. Nonton di aktif sa. Paling suka sih. Ini kalo seng gol cari penalti sa. Cari penalti ini rai paling gugup e. Aja, kalau udah habis. 7 ini dong pung 12. Dan berjuang mati-matian. Kasih, Sa. Ini bisa patah. Suram, suram. Pas. Iya, siku tuh. Ternyata. Thanks, bro. Yang kemarin main. Sapa lawan Genas? Di bos tuh, bos tuh. Iya kah? Iya. Barang Genas kemarin menang Gapers. Ada main di situ, betul, Wan? Hah? Ada main di yang kapan menang? Akbar. Koco. Begitu barang di Koco, Bu, main. Oh, mati lai ni, lima-lima ni. Ni, logam kacil, apaan kacil? Apaan? Itu paling tadi dia sih, di fokus tuh. Begitu katong patah, katong kontol bang tadi. Yang beta bagitu. Pas itu kali bunuh diri akang muncul itu. Satu kali orang tidur tuh. Saingan ini. Iya. Sama Otin. Mati. Kamu nanggung semua mati-matian. Mata ayam. Mata kayak ayam. Mata. Enak. Bagus. Kaki masih sakit. Skill bagus. Dia seng, apa, jongkok pa biking akang dulu. Satu lagi petarung nih. 10 nih. Bisa merah. Sini, siapa sih? Ini kalau lapangan basar, Bo. Yang basar kayak di dalam sih. Berarti bisa kuat itu. Ambil semangat. Cantik. Kau lagi yang ini pada dong. Itu. Ini, anda semangat ini kan, kita kan kampung. Yang baju di belakang ini Arab, Arab mau. Di mana dia? Kiri kanan. Ya, kamu tadi, kalau kamu kasih jauh sadiki, tapi dong sampai kasih jauh. Orang sapa? 25 menit, ih. Itu cara tak? Hah? 2 kali 25. Benteng, benteng. Di Gudang Garam. Keren juga, keren. Yang teman kalau yang waktu itu tuh, itu kan mau tawarkan pung kartu. Beta back, baru beta kasih tali sepatu, langsung aja kio. Langsung penalti. Seharusnya seng gol. Padahal bilang, "Ih, kerja baru lah." Nonton tuh sih, nonton siapa? Abi nanti kita bermain terus sih. Dua mau di mana? Bagus gitu. Ayam soto. Ada pi. Dah, semua bakat makan perbani. Kalau seng makan tidur. Apa ini, apa? Pak, ada. Seng kerja dulu tambah itu. Ma. Bang. Oh, ini sebelah ini. Tanda sepatu malam hilang dia. Ih, dua langsung bikin begitu. Mulai terus berat. Dua langsung. Oh, ini. Jeng e. Babak pertama berakhir dengan skor imbang 0-0. Jalan, jalan. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Jaguar 64. Keluar Willy nomor punggung 29, masuk Gemero nomor punggung 25. Itu 24. Keluar Yandri nomor punggung 27, masuk Gemero nomor punggung 25. Keme kanan, keme kanan, keme kanan. Keme. Dua, tiga. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Jagoan 64, keluar Almino nomor punggung 10, masuk Pedi nomor punggung 7. Datang, datang, datang. Bos, ini, bos. Balik lagi, balik, balik. Habis. Hah? Balik, balik. Kevin ini. Kevin, fokus, Kevin. Suara, suara. Kevin, suara, Kevin. Yang Anton tadi ada. Kurang berapa nih? Oke. Kanan, kiri, kiri. Kiri, kanan. Belok, ya, belok. Fokus. Ayo. Kevin. Apa?